Cara menambah RAM laptop dengan langkah mudah. RAM, Random Access Memory, tentu memiliki peranan yang sangat penting untuk performa laptop. Semakin besar kapasitas RAM, proses data pada perangkat juga akan semakin kencang dan lancar. Sebelum Anda memutuskan untuk menambah RAM dan membelinya, cobalah untuk melakukan pengecekan apakah masih terdapat slot kosong atau tidak. Umumnya, laptop hanya memiliki satu slot untuk RAM tambahan. Slot kosong tersebut dapat Anda gunakan untuk cara menambahkan RAM pada laptop. Apabila hanya terdapat satu slot RAM saja pada laptop, mungkin kamu bisa menggantinya dengan ukuran RAM yang lebih besar. Tentunya Pins tidak akan bisa memaksakan untuk menambah slot yang ada jika hanya ada satu slot saja. Berikut caranya. Buka semua baut pada laptop. Setelah baut terlepas, lepaskan from. Congkel sela-sela dengan menggunakan alat agar casing terlepas. Lalu buka casing. Ini adalah dalaman laptop. Lepas pelindung RAM. RAM laptop ini menggunakan satu slot, jadi untuk mengupgradennya ke RAM lebih besar harus mengganti RAM. Lepas kunci di kedua sisi RAM, lalu lepaskan RAM. Ini RAM asli bawaan pabrik kapasitas 4GB. Saya akan upgrade ke RAM 8GB. Pasangkan RAM ke slot tekan sampai bunyi klik. Artinya RAM sudah terkunci. Pasang lagi penutup RAM, lalu pasang casing laptop sementara untuk mengecek apakah RAM berjalan atau tidak. Dan hasilnya laptop berjalan aman dan terkendali. Saya cek ke properties komputer. Dan RAM laptop sudah terbaca dengan RAM kapasitas 8GB. Setelah pengecekan laptop aman, pasang kembali semua baut laptop.
Dan selesai. Upgrade RAM berhasil. Semoga bermanfaat. Terima kasih.